Шупашкарта этнопарк строительстви малалла пырать. Амазони этнокомплексра юратакансен лапамне тума пуҫланӑ. Ҫемье ҫавӑракансем малашне мӑшӑрлану керменӗ хыҫӗнчи илемлӗ вырӑнпа киленме ҫеҫ мар, унта сӑн ӳкерӗнме те пултарӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗ ҫине тӑрсах юханшыв патне аннӑ ҫӗрте юратакансен картлашкине ӑсталама пуҫланӑ. Чӑваш Ен этнокомплексра хӑнасене йышӑнма, кӗлеткене пиҫӗхтерме, тӗрлӗ вӑйӑра вӑхӑта хаваслӑ ирттерме пулӗ.